Гажано но яратоно бускельёсмы, удмурт эшъёсмы! Ӟеч мылкыдын тӥледлы вазиське удмурт калык ансамбль «Ӟардон». Дорогие наши друзья, наши коллеги, наши соседи, вас приветствует удмуртский народный фольклорный ансамбль «Ӟардон» города Набережные Челны. Ӟечкыласьком тӥледыз гырон-быдтон шулдыръяськонэн. Вазиськом тӥледлы капчи мылкыд, шудбур но тазалык тӥледлы. Чебер но шундыё нуналэн тӥледыз. Дорогие друзья, я вас искренне и от всей души поздравляю с удмуртским национальным праздником Гырон-быдтон. Ӧтиськом тӥледыз гырон-быдтонэ!